Ühendkuningriigis on endine neonatsistlik aktivist, kes mõisteti süüdi juudi parlamendi liikme ahistamises, valitud konservatiivse partei kandidaadiks kohalikel valimistel Somersetis. Joshua Bonehill Payne, kes on viirusliku tehisintellekti klippide sarja Kruukern Gazette looja, kandideerib järgmisel aastal Somerseti volikokku. Ta ütles ajalehele The Guardian, et on konservatiivide Yeovili haru juhatuse liige ja töötab ürituste korraldajana. Ja meiega on nüüd stuudios liitunud I24 Newsi korrespondent Joe Brown, et sellest rohkem rääkida. See kõlab nagu filmitegelane, mitte päris inimene. Mis asi see Gazette on? Mida me selle mehe kohta teame? Kas tegu on meelt parandanud endise neonatsiga? Mida sa meile öelda saad? See on mees, kellel on palju erinevaid elusid. Ja see on ka huvitav tõestus ütlusele, igal pühakul on minevik, igal patusel on tulerik. See on inimene, kes oli varem avalikult neonats. Ta pidas blogi nimega The Daily Bail, mis on Suurbritannia vasakpoolse äärmusluse vastu. Ja selle käigus osales ta mitmetes kampaaniates vasakpoolsete ja juudi avaliku elu tegelaste vastu. Kõige tuntum sihtmärk oli endine parlamendiliige Luciana Berger. Ja kõik need juhtumid kogunesid pärast Bergeri juhtumit, mille eest määrati talle 2-aastane vanglakaristus ahistamise eest. Nende 2 vanglaaasta jooksul otsustas ta end parandada. Osaliselt omal soovil ja osaliselt ka Suurbritannia valitsuse Prevent programmi raames, mille eesmärk on aidata äärmuslust tõkestada. Nii otsustas ta saada andunud kristlaseks. Ja selle tulemusena suutis ta oma elu täielikult muuta. Ta vabastati 2018. aastal ja on sellest ajast saadik teinud juhutöid, kuid on oma minevikust täielikult lahti öelnud. Ta ütleb, et on paranenud inimene. Ja see Kruukern Gazette, mida sa mainisid, see on veebisait, mille ta lõi, või õigemini YouTube'i kanal, mille ta lõi, mis on sisuliselt tehisintellekti sisuvabrik. Kuid, kui ta oleks sügavalt juurdunud neonatsismis, siis ma võin sulle kinnitada, et ta suudaks seda palju kaugemale viia. See on väga tsentristlikult parempoolne, kui aus olla. Täielik jama. Mu isa arvab, et mõned neist on naljakad, aga mina eriti. Ei ole sellest eriti Aga inimesed ei saa muutuda. Ma mõtlen, jah, sa võid puhtalt. Leidis Jumala. Ta ilmselt, jah, ma arvan ka nii. Kas ta on üldse sellel ametikohal pädev, sõltumata sellest, kas ta on paranenud või mitte? See on kohaliku omavalitsuse volikogu liikmena. Ma arvan, et kõige huvitavam selle juures on see, et ta ei kandideeri parempoolse reformipartei ridades, ega isegi veel parempoolsemasse taasta Suurbritannia parteisse. Ta kandideerib konservatiivide nimekirjas, mis on tsentristlik parempoolne kuni parempoolne. Ja konservatiivse partei juht Kemi Badenochi on juudi kogukond kiitnud tema tugeva antisemitismi vastase seisukoha eest. Seega on ebatõenäoline, et ta oleks valmis selle ohvriks tooma kellegi nimel, keda ta peab ohuks juudi kogukonnale. Joshua Bonehill Payne ütles, et Kemi Badenoch oli talle varem jõulukaarte andnud. See näitab, et tegemist on inimesega, kes selgelt teab, kes ta on, ega pea teda negatiivseks mõjuks konservatiivsele parteile. Ta usub, et ta on muutunud. Ja ma saan aru, et paljudel inimestel on raske mõista, kuidas keegi nagu tema saab endiselt kandideerida volikogu liikmeks Suurbritannia suuremas parteis. Aga see näitab, et inimesed võivad muutuda, kui neile piisavalt aega anda. See on inimene, kes on selgelt oma minevikust lahti öelnud. Ta on öelnud, et see on tema jaoks selja taga, et ta ei tegele enam antisemiitlike ega ahistamiskampaaniatega avalike isikute vastu. Ja ta soovib edasi liikuda ning tahab suunduda mõõdukama poliitika poole konservatiivses parteis. Hästi, suur tänu selgitamast.